Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, an·ching sakantian ma·sia an·chingni India ba US-oniko, US made F-35 fighter jet-ko brebana am·engahachim. Indiba da·o Germany-ni je kattarangkon da·o bisong parakaha a·gilsak gimikna. Da·o uko nikani gitade, uko knaon an·chingni India gong·rake brebajajokba namjok ine aganatna siken. Mainanoba da·o recently Germany-ni aganani gitade, Germany-ni report on·ani gitade, USA ia F-35 fighter jet-ko tarie gipin country-rangna palaton secretly dingtangmancha kill switch dakgipa switch-ko install ka·chapeming on·atengana. Jeni a·selo ge·sa country USA-ni ia F-35 fighter jet-ko ra·ange jakkalon USA je somoio an·tangni ska gita ua kill switch-ko sikdepeming, ge·sa mangmang ua kill switch-ko sikdepeming, nang·ni breanggipa fighter jet-ko disable ong·atna man·gen. Kattani katta, na·a, an·chingni India US-oniko F-35 fighter jet-ko ra·bajok ineming chanchiatbo. Da·o ambin, no, in the future, USA ming India-ni relation namjaha ineming chanchibo, ba maiba US-ni katta aganarangko ra·jaengaha ineming chanchibo. Da·ode ua case-o USA an·tangni ska gita full access bisongchin ba bisongon control dongani a·selo ia kill switch manggipa switch ge·sa mangmangko sikdepatarin nang·ni indita billions-rang tangka gale brebagipa F-35 fighter jet-ko bisong destroy ka·na gita dake, disable ong·atna gita dake man·gen. Ia nibo na·simangna anga article-koba mesokatenga, F-35 kill switch allow Trump to disable European Air Force. Aro na·song ka·mao seaniko niken, da·o Donald Trump Ukraine Russia war-o Ukraine-ko wate Russia-na chakengahaba, pro Russia dakengahaba. Da·o apsan daken Europe-ni adita country-rang US-ni F-35 fighter jet-ko jakkalgiparang bang·engaha. Aro jerangan jakkalkujaengachim uarangara order already on·manaha dilmaming ka·grike. Ukraine Russia war-o jekai da·o Ukraine-ko wate Russia-na chakengaha, pro Russia dakengaha. Da·o uko nikon European Union-rangara USA-o ka·dongna grike man·jaengaha. Apsan daken da·o indita bilsirangoni Ukraine-na chakaha. Da·o rang·gitik suddenly Russia-nasa chakengaha, pro Russia dakengaha, sanction-rangko ra·garatna am·engaha, una agre various deal-rangkoba ka·na am·aniko knaengaha. Da·o indita dal·a scale-o Europe-ni ning·o, European Union-ni ning·o F-35 fighter jet-ko jakkalenga ong·ode, aro uchi USA-ra pro Russia-sa dakangengaha ong·ode, ambino in the future, Russia ming European Union country-rang dakgrika somoiode, da·oni bakbak USA Russia-na chakataia ong·ode, Russia-na ting chakeming, Russia-ni sinjetaniko man·e ba Russia kill switch-ko sikdepataibo ine aganata ong·ode, da·ode unode nibo, ua case-ode European Union namen ja·man chakaniko man·gen. Da·ode uni a·selosa Ukraine-ko example set ka·eming, da·o jekai Ukraine-ko ra·e USA-ni foreign policy change ong·aha. Apsan daken ambino Trump European Union-ni against-oba maming guarantee dongja ine European Union-ni bang·a country-rangan da·o kensamsoengaha. But da·o Germany maina kenengaha, maina concern ong·engaha, ong·an baksana Europe-ni adita country-rangkoba maina simsake dongchina gita dake USA-ko ignore ka·china gita dake categorically aganengaha, didiengaha ine ina ong·ode nibo ripengrang, Trump-ni rama rimako nikon clearly ma·sitokaengaha. USA WHO-oba bak dongjawaha, ong·katna am·engaha. Uni ja·mano United Nation-oba indakpile active ong·aniko na·song nikjawaha. Aro altogether NATO-ba be·groani bon·ani chance gnangahana. Da·o Germany aro France-ni aganani gitade. Da·o NATO be·grona bon·na nanga ong·ode, Europe-ni bang·a country-rangan security protect ka·gipa ba security protect ka·nagipa dongjawaha European Union-ni bang·a country-rangna. Europe-ni bang·a country-rangon indakpile military power donga indirike ong·ja. Adita country-rangde military power dongchongmotja. Jekai Sweden-ba ong·bo, Finland-ba ong·bo, Poland-ba ong·bo, una agre aro adita various country-rang. Ia country-rang security protection man·engachim maini a·selo aro maina kenjaengachim, mainanoba NATO-niko bisongara dakchakaniko man·engachim, NATO support ka·engachim. Germany-ni agana gita da·o NATO in the future begre bon·na nanga ong·ode Russia da·o Ukraine-ni adita a·arangkode ra·sekengjokon ong·e, dokol ka·engjokon ong·e. Da·o indita a·arangde chingna chu·ongkujawa ine Europe-ni aro adita a·arangko dokol ka·na ama ong·ode, expand ka·na joton ka·taiaha ong·ode, Europe-ni bang·a country-rang namen neng·nikaniko man·gen. European Union-o nibo, country bilaka dongjanderke ong·ja, UK, Germany, France dakgiparang bilakade bilaka oe. But katani kata dakgrikmiting somoio USA F-35 fighter jet-ni kill switch-ko mangmang sikdepate fighter jets-rangko disable ong·ataiahaode, unode bang·a country-rangan Europe-o namen komjuri ong·aignok. Mainanoba Russia-ora Su-57 fighter jet gnang. Da·o ia fighter jet-ko amchakna ka·donggipade mangmang F-35 fighter jet-sanchim. Da·o France ba ong·bo, Germany ba ong·bo, undita advance level-ni fighter jet-rangde dongja. Da·o uni a·selon bisongara F-35 fighter jet-ko ra·ange donengachim. Da·o uchi USA-ra Russia-na chakata dakeming kill switch-ko sikdepata ong·ode, flight-rangde unode, fighter jet-rangde unode disable ong·ainajok. Aro unon Russia-ni Su-57 fighter jet advantage-ko man·angbatgnok. Da·ode uni a·selosa Germany US-o defending ong·na amjaengaha aro gipin country-rangkoba warning on·atengaha. Aro uni a·selosa France-ba European Union-ni ong·en an·chingba separate European soldier ba European army tarina nanggnok ineming ku·monganiko dakengachim. Anga already na·songna video-ba tariatmanaha. But mingsa katamo ripengrang, jen somoio US ming France ba ong·bo, Germany ba ong·bo, aro adita gipin country-rangba ong·bo, ia F-35 fighter jet-ko ra·aiming deal ka·grikengachim, uno mitingo separate dingtangmancha kill switch donga, jekon US changsa ong·jaode changsa control ka·gen ineming ma·sijachimma. Ne naode nibo ripengrang ne, anga na·songna clear cut-an aganatgen, ma·siade ma·siachim. Indiba uno miting somoiode, deal ka·miting somoiode unode US-ara pro-European-chim, European, Europe-ni bang·a country-rangnan namen chakachim, Russia-nade chakjachim. Russia-ni against-o bang·a sanction-rangba ra·gadataha. Indiba da·ode ua sanction-rangkon ra·galatpile deal maming ka·narangsa golpoenga. Mane Europe-ni jegitaba country-rang ia F-35 fighter jet-ko ra·angmanahachim, ua darang country-an kill switch dingtangmancha donga inen ma·siachim, indiba uno mitingode USA-ra pro-European ong·ani a·selo maming saloba Europe-ni against-o, Europe-ni kosako USA ia kill switch dakgiparangko jakkalteljawa ine ka·dongachim. Ba indake agreement ka·anirangoba haita ka·enggenchim. Indiba da·ode Europe-ni against-oba dingtang dingtang step-rangko ra·baengahani a·selo da·o Europe-ni bang·a country-rangan ka·dongna man·jaengaha aro uni a·selosa dakgrikmiting somoioba ambino kill switch-ko jakkalateming an·chingni flight-rangko, I mean, fighter jet-rangko disable ong·atbebegenkon ineming bisong chanchitokengaha. Da·o ia kill switch donga ine knaon an·chingni India-oba ia F-35 fighter jet-ko ra·e namen darangni dingtang dingtang mixed reaction, dingtang dingtang opinion-rangko an·ching nikna man·engaha je indake dakgipa kill switch donga ong·ode maina an·ching ra·gen. Ian US control ka·na man·enga ong·ode ia kill switch-ko sikdepatare an·chingni India ming US relation namja ong·ode uno bisong destroy ka·atjokon, disable ong·atjokode unode an·chingni tangka paisa indakpile chipilgen inerang ian discuss ka·aniko an·ching nikna man·engaha da·o. Aro saoba saobarangde F-35-ko maiko Russia-ni Su-57 fighter jet-ko bresrangaibo, ra·srangaibo, iarangode kill switch dakgiparang dongja inerangba aganengaha. Da·o ia kill switch-ni giminode nibo, Germany-ni indake parake on·a skangan Russia-de already India-na aganmanahachim je nibo, ia F-35 fighter jet-ko US tarie gipin country-rangna palaton, ian US-ni control dongchongmotgen, kill switch dakgiparangko bisong secretly install ka·e on·atgen ne, ine aganmanahachim. But Russia-ba confirm ong·e 100% ine aganna man·jachim jokona da·ode uni a·selo nai Russia nibo tol·e aganenga an·tangni Su-57-ko palnangna palnangna inerang agantokachim. But yes, da·o Germany jekon parake on·aha da·o uko nikani kride Chong·motin bisongde jakkal man·aha, experience-ra man·aha jokona, to uni a·selo Russia-ra kakketkon aganbebeachim. Now, let's see. India-ra mai decision-ko ra·gen, maiko chanchigen. F-35 fighter jet-kon order ka·atgenma? Without kill switch-ko nanggen ine dingtangmancha tangka on·dape order ka·atgenma? Ma Russia-ni Su-57-ko ra·na chanchigenma? Let's see, maiko chanchia. But yes, Su-57-koba ia F-35 fighter jet chong·motin amchakaigenchim. Indiba Su-57-de, aganani gitade, reportedly, USA-ni F-35 fighter jet-kode amchakjawa. Advantage F-35 fighter jet-o bang·bata. Dakeming ripengrang, da·alni video-de ianon bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.